Alpha Mizo Production YouTube channel en tu le ngai thatu te chibai kan book chewa December ni som pali ania Dr. HTC Larin Chana Special Judge Prevention of Corruption Mizoram Chuan Engineer Lian Sanga EIC retire le Engineer Lian Chungnunga EIC Secretary PWD retire techu Share Khan Trubaga Road Thom Thatna Tur sung man dik lo chung changa thiam lo achantira ubi lalthan puya assistant accountant ero fin fiana a that tok lo wangin chua zalen ani thung ubi lalthan puya president mar pheizer lai pol chuan share khan tru baga kong siam chung changa eruk na ngeya an ria ta wangin ACB a complaint an thelu ta case register ani nuwa atu langa chui zui ani thu boya alandan chuan 12 Finance Commission chuan Mizoram Sarkara sangni pasari le sangni pariata mantur kong pui siam that le lei do that na tur cheng noi sang khat somnga pathum maron pe a he poisa atang hian pulian sanga EIC retire chuan pulian chungnunga CE retire nela ser khan tru baga road siam na tur cheng noi za som sari panga ape chuaka pulian chungnunga hian cheng noi za somnga panga chu scholarship nela pe in cheng noi som ni chu rem chang danga pek chu le turin akol thungani he poisa ba ka hian mual khang thu hor to ki kong siam na na ruwa man cheng noi som riat pasari singruk sang sari za somli pasari chu share khan tru baga ro tan son transfer ni in scholarship pe kani bok Pichuan share khan tru baga ro siam nana scholarship kuta sum da zong song chu cheng noi jang hi somli pani singruk sang sari za somli pasari anita ani scholarship hian cheng noi somriat pasari singruk sang sari za somli pasari chu pulian chungnunga CE highway nena ni somthum pakhat thathum sangni pariat khan apeleta tichuan noi somni alokol that nen cheng noi za pasari singni le sanga pulian sanga nena peklet anita a pulian chungnunga kuta hian cheng singli sangni za somli pasari chu abo thau ta ani heti lai hian accountant general Mizoram report alandan chuan 12 Finance Commission in Mizoram PWD nena kum sangni pasari le sangni pariat chunga poisa apeka tanga share khan tru baga ro chiamna tura ruam man chu abo abang omlawa man zo effect ani ti in report ani thung sia hei wang hian engineer lian sanga chu cheng noi za pasari le singni le sanga ei ruangai ani ta ani finance department chuan Mizoram PWD nena kum sangni palia tanga sangni pako chung khan share khan tru baga ro thom that na tur cheng noi zaruk som ko paruk an pe a pulian sanga hian scholarship nena cheng noi zali somthum panga le singni le sangli apechuaka alabang cheng noi zani somruk le singriat le sang khachu HMLC competent authority remti puina tel lovin mundanga man daiwa tani an daiwa ta tang hian cheng noi za somriat pani le singa sanga chu amman na riat lovina omta ani ubi lal than puya hian cheng noi za somriat pani le singa le sanga man ralna document lem asiam chopa wang le ni signature asiam chop nia ngai ania wang te a thu boy siam sak ani bok pulian sanga hi cheng noi za pasari le singni sanga eiruk thu boy a le thu nei na man sual abuse of official position a te share khan tru baga road resurfacing na turata na sum dil chua ani na anga man silo chungchanga thu boy hi siam sak nin pulian chungnunga hi cheng singli sangni za somli pasari eiruk thuwa le cheng noi somni surrender lo wanga lapse chungchang information diklo fabricate false information ACB nena apek awang te a thu buai siam sakani an pathum hian under section 120B oblique 420 oblique 468 oblique 477A IPC R oblique W section 30 Clause 1, Clause C, Clause D le 13, Clause 2 of Prevention of Corruption Act
1988 ta thu boy siam sakan nia b lal than puya hi fin fiana that tok lo wangin chua zalen ania engineer lian sang ale engineer lian chungnunga te chu section 120b oblique 420 IPC R/W section 13 clause 1 clause C clause D Prevention of Corruption Act 1988 ta te hian thiam lo chanti ran ni an pan hi hian zela da lu ngal an nia khremna chungchang hi naktuk lama ngai tua le aniang minister banna chungchang David Sailo zia khi ngai thak chun zom teang December ni som pathuma Minister of State Dr. Kebei Chua banna chungchang soipain politician te banna lo thleng to lui lutuk lo te clear ho te ang u ka chu thiam vedana chuan politician lokchin MLA chin te banna alo thlen hian hetiang hian chan anei nge ya party du dana kal lo wang party president chief minister ne na in ngei lo na awang mani party rin zo tok lo awanga mimal ham thatna party danga zon tuma wanga banna mi puilam norna thoma wanga ale pek dei sei tho chunga banna lem le adang po om theyang tum chuma minister banna hi engper nge ti chu mimal ngai dan ni mai se banna nai vai August ni som ni sang ni som panga khan Trump masa Congress ministry a avoi khatnan Minister of State pulal thanjara chu biscuit supply chungchanga beina wangin MLA atanga abanna pom sakania abanga by election a tinglein Minister of State atangin cabinet minister ani phata hiala politics chol san du wanga bangemo party chu san lam hoi banna ani lo ti achianga choi kantorin aum ta zokani August ni som pasari sang ni som pasari khan Trump masa Congress ministry abok minister banna athleng le a Dr. BD Chakma chuan chief minister nena minister atanga banna athe luta hei hi NGO norna baka ama Dr. BD Chakma hi MBBS zirtur lak dana Chakma te cancel ani awangin alungoi lo hrim bokani Dr. BD Chakma hian Congress achu san zui bokani sang hi som pariat in than pui alo hnaya Congress sarkar Assembly Speaker ber pu hi phei late chuan November ninga sang hi som pariat khan banna athe lut vele a ani banna hi Congress atanga candidate chanto lo rin awanga party thlenga ban san na ani Trump masabok Congress hun lai khan an party senior vice president le deputy chief minister ni bok puarlal zirliana chu minister ani na atanga ban ani baka senior vice president atanga ban ani thuwa September ni som pasari sang hi som pariat khan Congress party atanga mo chua hialani hei hi chu mani du lam ni lovin party lam kuthak na lam hoyani hemi nu lok October ni thum sang hi som pariat khan Congress MLA GS Congress pularin liana sailo chuan MLA atanga ban na mai baka Congress party atanga ban na athelut vebok he ban na hi chuan pularin liana sailo hian party dang ticket din atum chianga an party a rin na anga lo baka tlatum to in ain thelawa a ban chan hi mimal malam hun liao ni na lang tun tum ban na hi Dr. Kebei Chua ban na hi tun nai hun kal to a minister MLA ban na le a chan nia lang tenen ain person hlom hle a minister atangin adu thu ni mi alo mi puilam norna ni mi alo party disciplinary committee lam norna po mu durom lo chief minister norna liao ni na langa abang berhian aban chan soidura nei lo tun nai ban na thleng zo zai to nen khai khin hian adang lama aril rupian theya Trump top don trap Christmas don ruai to a ban na the lut tura ti ngai minister anom hian chan thatok tak anei tura ngai photang MADC member troyom tu anei furmai khan helam kai noi hi ani atirin om le a district council boruak wanga mizo mi pui zong minister ban tir top ngai ani chuan ngai tu chian lova thilti om thei ani nge yang MNF administration kan soi thin
tu ne MNF ministry a hian ministry dang zonga kan hmu thin puzoram thanga le puton luya in koprem ngetlat ain puzoram thanga le purobat romoya in kop ngetlat langdun rial kan hmutam zoka hei hian an party din mun a choi sang zok nge atitlang yam ti chu an party mi te hian an chian zok viawarinom minister te ain kamrula abu mazum dar NECS zoram chanale midang hi an lar zoka restricted tender an choi sang thle bok deputy chief minister puton luya department chan thlengin sport lam hian an pot peng vak thei mu hian administration thafalua lawin an kalti amu thei nakum mai in than ani to lai le Christian hun pui nai to taka minister ban na the lungaya party anom hi a fel thup ti tur chu ani lo top mai party wa karte tai pong zora an tran laia a ler lama loin ban vel hi chuan tu te mo tang na ve thei tak te mui ati chip na chen chu a om nge yang midang an omangem December ni som pahnia mai khan namruna chuan minister Dr. Thangte chuan afak le lamri khat em to chief minister puzoram thanga chu athu soya amen son vele tlat he boruak ri tak lo thleng tur hi a hun main atong ve thei ti lo hriat lok na anemo ti turin a soi ngai amoi lo chief minister pathian thi mi kan nei ti thu a chak chua ba ka ZPM atai hlak bokani kha Dr. Kebe chuadin mun tur hi lo hulok diam to a thu soi ang riau thu soi beng ver ho tu ta thuoi le rinom lutuk hi ator thei don ani hitin Dr. Kebe chua chuana soi zawa hei hian benga ver hle a department chana hian grapoin chungchang ringota po mule mal nei theilovin an siam na sa hle a vo in thlengin aret tur po an la final pui theilo chuti lain kha thilawang anun na chan pha hiala ngai thei anom ta kha atluan lo pui ani theya ani hian atluan pui lo chuan chunglama athu nei tu jok te tluan reng na tur om bik lawang rinom lutuk awanga pute hnialna an thupek diklo zom lui ngai aton fo chuan achang sang reng lo thei bok klipna minister hial ban na athleng ta a in than nai to taka minister hial ban na thleng hi party tan mal som na animo khop mai Dr. Kebe chua hi aban na chan dik tak le politics a amalam hun in herzela MNF lim tha a thlir na tlang atangin mu zui tur aum zui nge in arinom